Puilano jotno khulmo phai manja phane joto media ani kijing songno ani hamjama dekha kalam da sibaya faru ang tini press meet kalian naimake mo haise ang Tripura Idol season 2 expert committee ningai tino press meet kalian thangi tongo naro jotno saimano thangnai Tangni romoi titi risi hapangbai nakoli phaijak eba komthangi phaijak Tripura Idol 2025 season 2 angui tongmani aboni tini grand finale chini khumulungni modesteno sanja damdongni simi angani kok tongmani phiaba kasa sini kebamung tongmani bagai kebamung phaimani bagai sing tini o grand finale Tripura Idol grand finale no sing deferred khlaimar kha sing postpone khlaimar kha abo buskangni boss halo tai bufuru ngai sing abo officially press meet hakaba press note hakasin official order ni kari ni bisingti sing abo no sing saklai jagnai sing saimono Tripura Idol angka kaisa sini titi disi hakungbai dakolja sini resamu hamjagnai resamu gono career samai ni chongi tongnai kabangma sini sikla rok tongo sikli rok tongo borongni bagai resamu ni haparo jate borok resamu baino career saman anda harmo tino sini titi di sini wansukmu sini bobodrani wansukmu titi si hapami abono nakoli sing taklai beke sing Tripura Idol waini klaijagi tongo han bagai tinini o grand finale postpone klaijang wai kebangma rasam hamjangnai musam hamjangnai tong kosong kha kosong lukurok abono saje phunungno han bagai sing Tripura Idol season 2 ni expert committee ningi ang normun thani joton thani nakasano phiaba norok khabaino ko krei khathene ko krei sing datingo o grand finale no sing khlaipinai sini office ni je isa se kebong tongna a kebong paithanga ke sing desa khlaipinai phiaba no khata baidi sing no media ni bisinti no ni bisinti sing obono no tipe hastin joto lukono sakle nam sungo as a official ngine tipe as a official ngine tinang saklai tongo je tini ni je grand finale engnan tongna abo postpone khlaijakha abo mothagir jakha pheba daktino ungphinai no tawadi no nasingi tongdi no sini tidi sini page hayakaba Tripura Idol Facebook page tongo no media ni bisinti sen tinambo sen daktino saklai phinai asik sabino tini no operation on mothagir no hambai de khulmakya